Hola, hoy vamos a realizar nuestra meditación de atención plena. Elige un lugar tranquilo donde puedas practicarla. Siéntate en una silla con una postura cómoda, con la espalda recta, las manos descansando en su regazo y los pies apoyados en el piso. Asegúrate de estar equilibrado y no esforzarte. Inhala profundamente por la nariz, permitiendo que el aire fluya hacia su diafragma y luego libéralo. Repite la respiración, permitiendo que el aire fluya suavemente. Observa una sensación de calma mientras exhala. Libera la tensión, el estrés a medida que encuentres gradualmente un ritmo cómodo para tu respiración. Poco a poco notarás la quietud de tu cuerpo. Relaja tu estómago, pecho y hombros y comienza a concentrarte en tu respiración. Al inhalar y exhalar, note cualquier pensamiento o sentimiento que tenga. Podrías comenzar a preocuparte por el futuro o pensar en el pasado. Es normal que tu mente divague. Algunos sentimientos y pensamientos pueden ser muy angustiantes, pero haz lo mejor para observar y no juzgar. Si a tu mente llega un pensamiento o sentimiento negativo, déjalo ir. Es natural que tu mente divague tus temores sociales y tu rendimiento, pero trata de no ser crítico contigo mismo. Observa el pensamiento o sentimiento, pero no lo sigas y no permitas que tu mente lo persiga. Reconoce que es simplemente un pensamiento, es lo que tu mente hace. Ahora, imagínate a ti mismo en la playa, tumbado en la arena cálida. Una brisa refrescante sopla y te sientes relajado. Imagina que tus pensamientos y sentimientos son como el viento o las olas. Y continúa con tu respiración, dejando que todo se convierta en el viento y las olas. Siente cómo van y vienen las olas. Mantén la calma y deja que tus pensamientos se muevan y cambien. Respira, inhala y exhala. Relájate y deja que los pensamientos y sentimientos se disuelvan gradualmente. La resistencia hará que la angustia permanezca, mientras que la aceptación permitirá que la negatividad se disipe. Recuerda que siempre experimentarás algo de ansiedad. Es imposible que desaparezca por completo. En lugar de resistir, aprende a acoger tus pensamientos y sentimientos. Acéptalos y luego siente cómo desaparecen. Cuando te encuentres en un momento de felicidad durante el día, tómalo y mantén el sentimiento en tu conciencia.
Cuenta hasta 15 segundos. Permitiendo que tu cerebro comience a establecer y fortalecer nuevas vías. Cuanto más uses estos caminos, más profundos serán los surcos. Los pensamientos felices eventualmente llenarán los surcos. Cuando estés listo, vuelve a prestar atención lentamente a tu respiración. Luego muévete hacia tu cuerpo y tu entorno. Muévete suavemente, abre los ojos y estírate. Comienza el día con la mejor energía.